UC, Ryan Pinlac, Reverend Father Elmer Magat, Romel Samson. Safe Travel, Raul and Carmelita Roque. Special Intention, Mayor Teddy Tumang, Engineer Jesus Munsalan, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Deeds Anita David and family, Father Raymond Reyes, Father Fernando David, Carmelita Roque, Father Ryan Sumang, Ning Torres, Gemma Lumba, Ariel Osepina and Joshua Joriel Macabali, Federico Mandap, at Emerito Barrera. Para king malalagwang kapaldanan dari, Felipe at Corazon Fajardo, Elmi Ronquillo, Mark Decliner Bayani, Pat Ahos, Father Rolando Lopez, Rosario de Morocot, Father Pablo Sahagun, Celia Lagason, Ranilo Deirit, Charito Obsequio, Michael Alfaro, Monica De Leon, Burgess Sumawang, Nobenario Ignacio, Alaysa Rain Tulio, Mark Antonio, Espiridion Kayanan, Rosario Montemayor, Belia Trinidad, at Joy Manalo. Para kingalanagang kapainawan ng kaladwadari, Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Carmelo, Apolinario 9 Days, Benjamin, Leonardo, Sabina, Santiago, Luisa, Herminihildo, Miguela, Franklin, at ding maldang kaladwa king purgatorio. Potang mititipon lading adwa atlu, karing busalda tsukunga ning Ginu, mantabe ka sa Ginong Yesu Kristo, ke kaming pupuri king banal mong lagyu, potang daralit ming ke kang lugod, O Ginoo Dios mi, O Emmanuel. Ginaginingin pa ang poning anak, ang poning banal na espiritu, Amen. ang Ginoo manatili kaya kayo, At kaya kan timurin, maya pa ba kaya kayo po, maya payabak po amo. ting may kakapatad, bang katabi betayong matampang nga pagmasusyan, iting banal na Eucharistia, sisyan talapat, pagkalungkutan, din kasalanan tamo, at manyad pantawd at pakalulu, king apong Ginoo. Ginoong Jesus, Iwan Bautista, sasabihan na kaya kami king iking kordero ng Diyos, amirala ko karing kaya kasalanan, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulo. Yesu Kristo, Iwan Bautista, kilala na ing maigit kang maula, kesa kaya at na ka, bayo ya pamibait, Kristo pakalulu. Kristo pakalulo.
Ginong Yesus, si Juan Bautista, pepatutuya, king Espiritu ng Diyos, menatili akeka at ikayong bugtong a pinili ng Diyos. Ginoo, pakalulu. Ginoo pakalulu. Ing Diyos, sa may tutu, pakaluluwa na katamo. King pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, tiro mo karing ministro ning kaya kang iglesia, ingera pagnasan ing suywanla, na ilang sumuyo karing karelang kapatad. Maging mabunga sana ing karelang pamagobra at tapat ing karelang panalangin. Gaganap king karelang kasuywan, kambening mamulob at lingap karing aliwa. Itinganadwan mi, king kapamilatan ng ginuming Jesu-Kristo ang anak mo, ang mabibi at magali kang bemot ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Pamamasang ibat, king sulat karing Hebreo. Ing balang matas a saserdote, mapipili ya ibat karing kalupa ng tao, at mitutulduan niyang sumuyo king Diyos para karelo. Midadawan niyang ayin at sakripisyo para karing kasalanan. Antina niya mismo at inyang miyayaliwang kainan, malyari ang makirame karing alangbalo at mililisyo king dalan. Paulin ning iya mismo may nayo, kailangan niya namang midawan sakripisyo, emo para karing kasalanan daring tao, nune para mo naman karing sarili ng kasalanan. Ing dangalan ang maging matas a saserdote, na malyaring kwanan ning ninuman king sarili namong kaburian. Ing Diyos, yaing menawas kayo, antimo ing pangayawas ng aron. Makanyan mo naman, Kristo nabinye king sarili na ing dangalan maging matas a saserdote, nune tinggap na iti, king Diyos as sinabi kayo, ika ing kanakong anak, king aldo iti, meging ibpamo ko. Sasabyana naman ning aliwan ng dake ning kasulatan, maging saserdote ka kapilanman, agpang king panga saserdote ng Melkisedek. King kayakaba ning biyena keti sulip, i Jesus, midawan niyang panalangin at menigapuyang masikan at menangis arapan ning Diyos ang makapagligtas kayo king kamatayan. Pauli ning migpakumbabayat memintu, pekiramdamane ning Diyos. Bistaman, yaing anak ning Diyos, may biyasayang memintu, kapamilatan ning kayang kasakitan. At inyang meging ganap ne, yaing meging panibatanan ning alanganggang kaligtasan, para karetang sablang mamintu kayo. At biryana ning Diyos, inggawa ning matas a saserdote, agpangking panga saserdote ng Melkisedek. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Pari ka kapilanman, agpangking pangapari ng Melkisedek. Pari ka kapilanman, agpagking pangapari ng Melkisedek. Sinabi ning Ginoo, king ari akakong Ginoo, luklok ka king banda kong wanan, ang gaking agawa ko lang dalpakan mong bitis, dingke kang kasalang. Pari ka kapilanman, ang agpagking pangapari ng Melkisedek. Manibat king Sean, ing Ginoo kayang palawakan, ing gabun kang sasakupan. Kasalang king kang kayupayan, kaya kalang ipailalam. Pari ka kapilanman, agpagking pangapari ng Melkisedek. King Aldo aarapan mula kaya kang kasalang, ding memalen magkusa lang ika ing karelang sopan. Ibat king sagradong bundok, ding kayanakan, datang lang anting ambun ning abak, ban kaya ka makiyagom.
Pari kakapilan mo nagpangking pangapari ng Melchizedek. Ingino, kaya atinyang pangako, at iti ene baywan. Nga na, pari ka kapilan man, king pangapari ng Melchizedek, karin ka mabilang. Pari kakapilan mo nagpangking pangapari ng Melchizedek. Alleluia, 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 Alleluia. Ibuklat mo ring puso mi, o Gino, ban makiramdam king amano ning anak mo. Alleluia, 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 Alleluia. Ang ginumanatili kaya kayo, At kaya ka timurin, pamamasa king may pabalitag pangkang San Marcos. ligaya kaya ka, o Ginoo. Kanitang misan, mag-ayuno la ring alagad ng wan, amaminyag, ang ponding karing pariseo. Ating mapira na taong linapit kang Jesus, ngarang mengutang, ba't mag-ayuno na po ring alagad ng wan na maminyag? Ang ponding karing pariseo, dapat din kaya kayong alagad dalila. May kiba si Jesus, makapag-ayuno lawari ring kumbirado king kasal. Kabang kaya berepa ing lalaking kakasal. Halila, kabang kaya berepa. Potang irane kayabe, kanita la pa mo malyaring makapagayuno. Alang managping bayong tela, king lawon na imalan. Pamanurong na ning bayong tela, mga igot siyang lawon, at lalo yang dagol inggisi. Alam mo namang may bibiling bayong alak, karing lawon, alula na, agewa king balat. Huling mga daslarete king bayong alak. Parehong mga sayang ing alak, ading lulanan. Kailangan bayo na ring lulanan nung bayo ing alak. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kapurian kaya ka, o Kristo. Narinig po natin ang salitang age gap. Age gap. Na kung minsan parang hindi nagkakaunawaan yung mga matatanda at saka mga bata. Na, kung minsan tinutulig sa kinikriticize ng mga matatanda yung mga bata kesyo ba't kanyan sila ugali, etc. etc. Yung namang mga bata, hindi rin naunawan yung mga matatanda kung bakit ganyan sila. At kung minsan ini-impose ng mga matatanda yung panahon nila sa panahon ng mga bata na nagko-complain yung mga bata, panahon nyo yun, iba yung panahon namin. Kaya kung minsan po merong parang arguments o kaya yan, hindi pagkakaunawa ng mga matatanda at saka mga bata. Kaya maganda po itong ebanghelyo natin ngayon parang binubuksan ng Panginoon ang ating kaisipan ukol sa matanda at bata. Kasi sa bandang huli ng ebanghelyo nabanggit niya yung lumang alak at bagong alak. Parang dinadala tayo sa dapat maunawaan natin ng lumang alak, nature ng lumang alak at nature ng bagong alak. Parang ganyan. So siguro parang ganoon din tayo. Dapat maunawaan natin ang nature ng mga matatanda at unawain din ang nature ng mga bata. Ngayon nga po napakaganda kasi parang nilagyan ng label yung bawat generation. Hindi ko lang kabisado Pero ako po baby boomer daw ako. Yun lang ang alam ko, baby boomer. Bakit baby boomer? Kasi ipinanganak ng just few years after World War II.
Mga baby boomers daw yun. Kasi nung World War II, maraming namatay dahil sa gera. Kaya kailangan manganak ng marangak yung tao sa buong mundo. Kasi nga nabawasan ang populasyon. Kaya tinawag na baby boomer. Ako, baby boomer ako. Tapos sa tanong, Gen X eh. Mayroon Generation X, tapos Gen Z, tapos Millennials. Parang ganyan po eh. Kaya yung panahon namin, hanggang mga anong year, parang para-parang mga laruan namin eh. Nag-iba lang yung mga laruan, mga 90s yata. O 2000, ibang-iba na. Kasi meron ng mga computer. Kaya yung nalaro namin, hindi na nilaro ng mga bata. So, makikita po natin, talagang may pagkakaiba na. At yung mga ganyan, may epekto sa ating pag-iisip kung paano tayo mag-isip sa ating mga pananaw sa mundo. So, hindi ko pwedeng sabihin sa mga bata, mas maganda sa panahon namin. Kasi siguradong pipiliin, mas maganda sa panahon namin. Ganun din. So siguro, may kanya-kanyang kagandahan. Meron din kanya-kanyang kapangitan. Pero hindi kailangan magdebatian kung which is better. Dahil in the end, ang lahat ng panahon ay sa Panginoon. At ang bawat panahon ay may kanya-kanyang kabutihan. At o kaya naman, mabuting lahat ng panahon kasi yan ay galing sa Panginoong Diyos. Pero ito nga po, dinadala lang tayo rito. No? So to understand one another, we have to go back to the nature. No? So kung matanda man o bata. No? Sa panahon pong ito, isang kapansin-pansin nga sa panahon ito, sa mga bata, maraming mga hyperactive. Di ba? Maraming hyperactive. Yung mga bata, takbo ng takbo. Tsaka parang mayroon na silang sariling mundo, ang ganyan. So, hindi po natin kailangan sakta ng mga batang hindi natin naunawaan. Ngayon po yung sa psychology, you have to enter their world to understand them para sila'y matulungan. Kaya ito siguro sila sabi ng Panginoon, sa lumang anak, maglagay ka ng lumang sisidlan. Ibig sabihin, pag gusto mong unawain ang anumang matanda, pasukin mo rin ang mundo niya. Kuminsan po, makakita ka ng matanda, ang sungit-sungit, ang hirap pakisamahan. Kailangan tanungin, bakit ganyan? So you have to enter his or her world. Balikan mo ang nangyari sa kanyang buhay, sa nakaraan. Ano bang nangyari? Bakit naging ganyan siya? Naging bitter siya. And then you begin to understand. Kaya para maunawaan mo siya, kailangan magsuot ka rin ng matandang, para matandang kaisipan. Parang ganyan. Suot mo yung katandaan niya para maunawaan mo. At sa bata naman, suot mo yung kanyang mundo. Yung new wine sa new wineskin. Para yan ay yung maunawaan. So, hindi kailangan maglaban ang matanda at bata. Ang kailangan ay matulong magsuutan ng kanilang mga mundo. Sa matanda, wear their old history, old world. At sa bata, isuot mo ang mundong ng kabataan o ng bata. Amen. At amen. Ngayon po yung ating idulog sa Panginoong kahilingan, tayong lahat na binibigyan ng pagkakataon ng Panginoon na mabuhay dito sa mundo at sa kanya-kanyang panahon. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, ibiyemo ka ring puso mi, ing tula ning pangatyo mo busal mi. Ginoo, ibiya mo ka ring puso mi, ing tula ning pangayatyo mo busal mi. O Diyos, amig lalang kaya kamingan, pepanatilyan mo ing kaya kaming biye, ang gaking aldoy ti.
Apuri rakasana king sablang dapat mi, ipanalangin mi kaya ka Ginoo. Ginoy, biya mo ka rin puso ming tulaning pangayat sumubo salmi. Antabayanan mo kami, King Aldo ming kararaptanan. Pauli ning magobra kami para king pangayat bus ning yato kambe mo. Sopan mo kaming parating tutupad king banal mong kaburian. Ipanalangin mi kaya ka, Ginoo. Ginoy, biya mo ka rin puso ming tulaning pangayat sumubo salmi. Papamungan mo, kaya kaming obrang makarikil ka rin kaparaming tao. Kaya bera at para karelo, atalakad miya sanang pasibayo, ing metong ayatong kalugod-lugod kaya ka, ipanalangin mi kaya ka, Ginoo. Ginoy, biya mo ka rin puso ming tulaning pangayat sumubo salmi. Para kaya kami at para ka ring anggang akakayarap mi King Aldo ming pamibiyebye, ipagkalub mo ing tula at kapayapan, ipanalangin mi kaya ka, Ginoo. Ginoy, biya mo ka rin puso ming tulaning pangayat sumubo salmi. Ngeni adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Ginong Diyos, hari ning banwat yato, panimunan at papagbanalan mo ring puso mit katawan, din kekeng amano dapat ban makapagsaya kami king kekang katimawan at kaligtasan. Ipagkalumiti kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. King gamat mi daralami, aining kekeng sarili, babo ning altar ning biemi, pabanalan mo sa duwan mi, balang paninap pangisnawa mi, balang isipan at naptan, balang kaburian at kapagnasan, balang lugod at pakamal, king gamat mi daralami, ayining kekeng sarili, babo ning altar ning biemi, pabanalan mo sa duwan mi. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan na sa aning ginuy king daon karing gamat mo, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kiyatamoy kasaplalat, king mabilog ng Santa Iglesia. Oy, paming miglalang, ing anak mo, inos nobitis, ding kayang disipulo bilang alimbawa para kaya kami. Tanggapan mo yung kekeng ayin at pamanyamba kapamilatan ng pamidaon mi, karing kaya kaming sarili, anting sakripisyong makapasubali. Kumapmo kaya sana king espiritu ning kababan ang ponlugod. Iti nga naadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuma manatili kaya kayo, At kaya kaunti mo yat nayorem puso yu. Makayat na no, king ginu. Pasalamatan tayong ginuwa Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin, karapat dapat at matuli ding pasalamatan da kang parati at numang kanino ipa, Diyos king alanganga lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Kaya binayo mo isablang bage at dininan mo king ang dake king kaganapan na. Bistamat Diyos siya, dinubas na yung kayang sarili king kaligayan. At kapamilatan ng daya ng mibubuking krus, inatadeng kapayapan king yato. Ulinita may parangalan niya, babo ning sablang lelangan, at meging pagmulanan ng bengalanganga, karing sablang susuyo kaya. Nya kamberi sablang koro, ring anghel karing banwa, daralit ming kay kang ligaya lantok ng ngaming babye,
kapurian kaya ka. Banal, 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 banal yung yung Ginoo. Diyos sa mayupaya, mitmuyeng banwa tingyatu, king kekang ligaya, o sana Sana king king kakatas-katasan, mapala dyan daratang king lagyuning Ginoo, o sana king king kakatas-katasan. katasan. Tunay kaping banal oy pa, ika ing panibatan ing sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa dating ayon king Espiritu mo, ban para kaya kami madyarilang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayoya may daong kusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinwaning tinapit, pasalamat siya kaya ka. Piraso na binyene, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ko nga at kananya. Itiin ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning hapunan, kinwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka, binyening kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis, ting ka na akong daya, ing daya ning bayo talanganggang tipan, ami bubu, para kaya kaya't para karing sablang tao, ban keta may patawaran na ring kasalanan. Daptan niyo iti bilang tapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalpantayanan. I Cristo meteia, I Cristo me vieia, I Cristo mabieia, datang ia pa. Inyang ini kaganakan mi pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo, darami kaya kay ting tinapin ning biyating kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapakbabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulub, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me, oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kimeto yato, ban meganap yaking lugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pari. Ganakan mo na naman din kapatid ming pepainawan at maninang sabling niya, ng lanay Carmelo, ading aliwa pang mayang unabye, tanggapan mo sana, king maligaya mong harapan, pakalulwan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat, magkamit king biye alanganga, ban kaya benang Maria, ing Birhen, endo ning Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol, at ding sablang santo, at inupad kimalmong kaburian, king kaya kabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong, kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman, king alanganga. Amen. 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 Apaminto king amahan talapangabo sa mibok king banalang turo, nga tamang ining mangangas manalangin. Igpami, ayat at kabanwa, isang banyay lagyo mo, datangke kaming kayarian mo, ipamintuan ning ng lub lumo, mo, kete sulit, antibanwa. Ing kakanan mi, king aldo-aldo, ibiye mo kaya kami, king aldongin, ampon ipatawad mo kaya kami ring sana kaya ka, anting pamatawad mi, karing mi kasala kaya kami, mga yemo kaya pa Saul king tukso, nunay kabos mo kami king sablang maro. marok. Ikabos mo kami, o Ginoo, kisablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawin mi, ban king kasaupan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambeneng maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. Uling kaya kayang kayarian nating kayupayan nating ligaya, manggaman king alananga. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko, babiya ko kaya kayo. Mo sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naninglawin mo yung kasalpantayanan, ing kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo,
Ika mabibi at magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapaan ni ginuman tabay sana kapilan man kaya kayo. At kekan timurin. Ikakapadatangan po, masyata mong ipupugayang kapayapan. Kapayapan, kaya kaingan po, kapayapan. Kordero ng Diyos, sa milalako, Milalako, king kasalanan king ng kasalanan yato, ng pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, pakaluluan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato, ibiyam mo kaya kaming kapayapan. Niyang malagod at maganakatamong ginuyang kordero ng Diyos sa milalako king kasalanan ng yato. Nyano ang tamong kimbirana, kaniting banal ng komunyon. Ginoyak Ginoy, matampang tanggap kaya kaya ka, dapat Dapat ikas ikas may may nga mano nga mo, mano mo, kumayap kumayap na ako. Salamat Ginoo, salamat. Salamat king lugod mo at lingap. Salamat king pakamalmut pamaningat. Salamat po, salamat po. Para king biya pigkalub mo ke kami. Pamangan mi aldo, babyemungan. Tuknangan mi, malan mi, nanumaning kailangan mi. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat Ginoo, salamat. Salamat king lugod mo at lingap. Salamat king pakamalmut pamaningat. Salamat po, salamat po. Para karing pengari mi at kapatad, kamaganak at kasiping bale, numan kabayat ting bubwat, maging mayanan ting patpat. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat Ginoo, salamat. Salamat king lugod mo at lingap. Salamat king pakamalmut pamaningat. Salamat po, salamat po. Salamat Ginoo, salamat. Salamat king lugod mo at lingap. Salamat king pakamalmut pamaningat. Salamat po, salamat po. Manalangin tamo. Oy paming malugod, ibabayo mo ring kekang tanasuyo, kapamilataning pamangan at inuman ay batbanwa. Papanatilyan mo lang tapat, ministro ning kekang amano at sakramento, magobra para king kekang ikaligaya at para king kaligtasan ding maniwala keka. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang Ginoo manatili kay kayo. At kaya kan timurin. Bendisyonan na kayo nga ng Diyos sa may paintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal espiritu. Amen. Mayarinin kay katang kapag masusyan, yaw metana, luguran at siwan ng Diyos, ating kapara tamong tao.
Salamat, King Diyos. Dakal pong salamat, Maya Poras, magandang araw, marami pong salamat sa lahat. Miras na o bininyagan, ing pamikawanitangan, bendisyon ning Diyos lawit nuwan, ke katayang baba